just stand by side. Girl, you look mighty fine. Won't you run? Eto, maganda siya. Eto, I recommend, guys. Promise, maganda talaga siya, ma'am. Super summer outfit. Small to medium. Maganda to, imay nyo. Give ko 200 na lang. Imay nyo, sayang, summer. Summer, 200. Teka lang, ma'am, ha. Hindi ako sure, eh. Hindi ko kasi ito nakita ko. Blazer. Kailan nyo ba kailangan yung pa-blazer, guys? Ito rin maganda, oh. Diba? Ang linis, my love. Ang linis-linis mo naman. Ang ganda. Small to medium, me. Ang ganda, B. Ang lambot ng tela. 220, ma'am. Malambot. Ang linis mo, tignan ni. Clean girl look ba? Ang kailangan mo? Ito na yun. 220, my love. Ganda ng summer, ma'am. Miss Cindy, yours. Okay na okay yan. Kung pang errands pag-usapan natin. Yan talaga. Okay, next tayo. Hi, dear. Hi! Asa na ba yun?